Inshuti namwe bakunzi b'urugo rw'intara ya Gitega, tubaramukije twongera tubaha ikaze mu makuru yo kuri uno munsi. Abadandaza bakorera inyuma y'isoko mu gisagara ca Gitega, kuri uyu wa 10 Ruhuhuma umwaka w'2021, bashize kuri konte icako amafaranga yo guterera ibikorwa vyo kwagura ishure kaminuza ry'ubuhinga rya IPG ryo mu ntara ya Gitega mu banki BCB, amafaranga angana imiliyoni 6, mu kwitabira akamo batewe n'indongozi z'intara ya Gitega. Kubwa Ezekiel Nduwimana, umwe muri abo batanze iyo ntererano, akaba nawe arongoye abadandaza bo mu ntara ya Gitega, arashimira abitanze, akongera agatera kamo abataragira ico batanze ngo babikore vuba, na cane cane ko iryo shure kaminuza rifitiye akamaro abanyagitega hadasizwe inyuma abadandaza, kuko abanyeshure baza kuryigako baheza bakanabashorera. Tuvuye muri iyi banki BCB gushyira mu ngiro umugambi wa nyakubahwa Buramatari wacu w'intara ya Gitega, kuko yari yaraduteye ko guterera ya université y'Itankoma kugira ishobore guherahezwa ya dari rya nyuma bariko barabetona. Amafaranga atanzwe n'abadandaza bakorera inyuma y'isoko ngaha ku mamangazini, ako kamo barakumvise, hama tuca turashira hamwe ayo mafaranga, yaje gutanga imiliyoni 6 z'amafaranga y'amarundi. Abadandaza b'Igitega barakunda intara yabo, barabona ukuntu intara iriko iratera imbere, nabo mu bayiteza imbere nabo barimwo. Bashoboye kuja muri kano kanya ko gutanga kano gatererano, no mu nyuma bizogaruka, kandi akamo twateberanya nyakubahwa Buramatari tuzokabandanya twitabira umugambi wiwe. Ishuri IPG riradufasha ibintu bikomeye cane. Urabona barya abanyeshuri bahiga bakenera amazu, baje bava mu zindi ntara zitandukanye, harava za Bujumbura, za Makamba, za Gitega, baza gupanga ayo mazu y'abadandaza. Nico gituma iri shuri ryacu rya IPG ridufitiye akamaro kanini cyane nka twebwe abadandaza. Turutse ko iryo shure kaminuza y'ubuhinga ya Gitega, ariyo IPG mu mpfunyapfunyo, ryubatswe n'uburyo bw'abanyagitega mu ntumbero yo gupfunyira urugendo abanyagitega wasanga biba ngombwa kuja kubandaniza amashure yabo mu zindi ntara. Twibutse ko mushobora gukurikirana amakuru y'urubuga rw'intara ya Gitega mu guca kuri page Facebook mu kwandika Province Gitega, site web www.provincegitega.gov.b, ku rubuga rwa Twitter @Gitega, eka ndetse no kuri chaîne YouTube GTG Web TV. Turashimiye ko mwadukurikiranye. Ntimwibagire gukunda iyi nkuru, kuyikundisha bagenzi banyu no kuyibasangiza. Murakoze.